Aş. Köbete. Nasıl aş? Deli qoyan, tezce ol. Baqsa oña, bütün qışqa yeter. Qaynanam kibi inceçik. Köbeteni bulyonen aşarım. Antrikot yerçigi menim. Biz ne çapamız? Silâmız bar da. At endi. Efendim, muqayt ol. Terekke urdı. Öyle de istedim. Baqıp ögren. Böyle açtan ölerik. Şamanıñ saqalına. Toqta, dostum, laf eteyik. Toqta, deyim, laf eteyik. O, bizde bugün bayram sofrası. Yardım et. O, amma da semiz soyu. Çastlı ekenmiz. Tek kötermek qaldı. Belki birisini çağırayıq? Çağırsañ, kötek aşarsıñ. Ekimiz köterip olamayıq da. Bu bizim avımız. Amma da qıtmırsıñ. Soñ, nasıl etip onı köterecekmiz? Fizika dersini qaçırmamaq kerek edi. O taraftan köterip al. Köter, deyim saña. Kötersene! Köterip olamayım. Niçün? Fizikañ çalışmay. Küçsüz olğanını itiraf et. Pek ağır da o. Saçmalama. Ya bunı köterirsiñ? Qolaylıqnen. Toqtasa, efendim. Toqta, aytacaq sözüm bar. Demek, böyleliknen bir kün keçken soñ, ormandan çıqtım ve evime yol aldım. Qartbaba, siz kerçekten öyle qutuldıñız? E, canım, onıñ içün sen de yahşı aşasañ, balaban qız olsañ, bu seni de qutarır. Qani, mına bu qaşıçıq, kel, kel, anañ içün aşı, qızım. Ay, maşallah. Mına bu daa bir qaşıçıq. Baba, yavaş, men çaynap yetiştirmeyim. Bir şey de yoq, qızçığım, ögrenirsiñ. Kimniñ torunu olğanını bilesiñ da. Oy, canım.